Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selesai lagi pengerjaan kami bersama tim Walid Bombana. Alhamdulillah kita diberi kepercayaan untuk melakukan pengrehapan RBW ukuran berapa ini bang? 3,5 kali 10. 370 ya, 3 meter 70 kali 10 meter, 3 lantai. Umur 4 tahun lebih, tidak lama lagi 5 tahun cuma dapat 10 sarang. Ya, gagal total ya, jadi bukan song tapi gagal total. Nah, kita menunggu untuk kita lihat tarikan maghrib ya, SP Kim Birahi. Apakah Kim Birahi bisa mengamuk lagi di Bone? Jadi di sini kita pakai Audax 65W ya. Jadi formasinya kita pakai formasi berapa Bang Ocah? 3-2-3. Jadi formasinya 3-2-3. Terus sekatnya yang tadinya tidak ada sekat, terus kita kasih sekat pintu dan kita buat sekat lar untuk lantai 1. Lantai 2 juga kita bikin sekat pintu dan sekat lar ya. Pokoknya tata ruang itu tidak boleh asal-asalan ya. Jadi beda ukuran, beda tata ruang, tergantung konstruksi bangunan juga ya. Biasanya rim baloknya ada tiang tengah, itu berubah juga tata ruangnya. Jadi jangan asal sekat, nanti galau kayak gedung ini guys. Oke, di sini ada Bang Ocha, ada Bang Aco. Audax tetap di hati. Sorot dulu, jilatan kadal. Mana jilatan kadalnya? Mana jilatan kadalnya? Asik. Ada Bang Asri, suaminya Nisa Sabian. Ada Bang Ryan. Meledak. Nah, setelah dari sini kita mau lanjut lagi ya. Pengerjaan berikutnya masih seputaran Bone ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mempercayakan tim Walid Bombana. Terima kasih buat binaan yang mau sabar ikuti arahan. Jadi binaan yang mau sabar ikuti arahan, tidak kecak ya. Tidak mudah terhasut dengan oknum-oknum konsultan di luar sana. Intinya mau ikuti arahan dan komunikasinya lancar, kita bina sampai sukses, sampai panen kiloan. Oke, terus untuk voidnya, untuk larnya kita pakai Audax 65W ya. Kita sandingkan dengan Audax 4000 untuk lar. Terus untuk LMB-nya kita pakai Audax 6000. Kita sandingkan dengan Audax 65W ya. SP Kim Birahi, tarik Kim Birahi dan inap Kim Birahi. Oke, seperti apa tarikan maghribnya kita lihat sama-sama. Bone meledak lagi Kim Birahi.